Võistlus üksiti ka Eesti rahvasprindi karikasarja arvestusse ning selles arvestuses saavad sõita täna siis klassid 2VD A ehk siis väikesed kihutajad, esiveolised reeglina Moskvitšid, 2VD B ehk siis tegelikult 2VD S on siia. Thank you.
Kuidas oli siis? Tibens, Toobens. Skada. Kuidas skada? Liiga või? Jah, teine kord kui bensiini ka sisse panna, ehk saab kiirem sõitma ka teha. Sa jagasid ära oma bensiini enne, aga näin, kui sa käisid kõrgema. Mina või? Jah. Ma käisin kirjamas igal.
Mosse mehed viivad kolmanda koha ka väga kaugel üle suure lahe. Ehk siis kolmas koht, Martin Juhe, Hiiumaa. Sa oleks just kui nagu mossis. Ei ole. No, siis nagu Räärule. Teine koht, Ermo Jeedas. Ja nii nagu hommikul kiitmine algas, nii õhtul kiitmine lõpeb. Parim mossemees täna, Tarmo Kikkapalo! Ja nagu mõne ütlesin, Tarmo Mosse on nagu triikraud, võtad ukse sangast kinni lihtsalt läheb. Nii kerge jooksuga, et eriti suurt vahevabale vaja näha. Vaat nii. Vaat see, et... Brille teile ei ole antud, nagu siin mõnede spordialadel armastatakse juba sõidu brillid ette panna, enne kui pritsimisest läheb. Te jooksite nii ka kiiresti laiali, et meie särjaaeg oli liiga suur. Alles saime tuttavaks, ära veel, ära mine. Tarmo Kikkapalo, Ermo Jeedas ja Martin Juhan. Nii, jätkame ning selleks jätkavaks masinaklassiks on 2VD A, väiksed masinad, väiksed mootorid. Ja hea meel on märkida, Ida-Virumaa autosport on jätkusuutlik. Vähemalt rahvas kõigi tasemel. Kolmas koht, Leep!